Raja. Kamu harus percaya sama aku. Bukan aku yang ngelakuin. Aku akan bebasin kamu. Karena kamu istriku dan kamu lagi hamil. Tapi Dewa harus dipenjara. Karena aku yakin dia ngelakuin ini sama aku. Enggak. Bukan Dewa yang ngelakuin. Aku tahu Dewa. Kamu masih belain dia. Kamu jangan lupa ya, di hari pernikahan kita, dia mengancam akan menghabisi aku. Ya itu mungkin karena Dewa lagi emosi. Tapi bukan Dewa. Aku gak suka kamu belain Dewa. Dia harus dipenjara dalam jangka waktu yang lama karena dia ngelakuin ini sama aku. Dan aku pastikan, gak ada satu hal pun yang bisa menyelamatkan Dewa. Ingat itu. Raja. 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 Kamu lagi, gara-gara kamu anak saya menderita. Tapi itu bukan salah saya. Diam kamu. Kalau sampai terjadi sesuatu sama Dewa, kamu yang salah. Kamu selalu bikin Dewa menderita. Keterlaluan kamu, Put. Dewa, apa kamu benar? Aku selalu membuat kamu menderita. Maafin aku. Pokoknya, aku harus melakukan sesuatu. Aku gak punya pilihan lain.